Nono nungui ang khakobo rongo brai khlai sanai khani o kongno brai mokolbai naijak no bokha bokhao muani rwkha nung ano nono nungya khlai bokha tungthoya nono nungkhlai bo bokhani jala kha khamjago maya nangjago kol khlaijago koita tungdi thamsi takadi o ani lokhi mutungti ani lokhioi nono ang thiyasa plogwi mangala ani lokhioi nono ang brai khlai plog thangsinai khani kongno nono ang sairo khlai ano naisinai sigoi mudui munui no waisa wuisu bokhabo bai thango kisa kisa nono ang lasi teio busu hamja nono tui ang lama himte himte nono nunggu imang nungguibo malniya ang saibo malniya ang khapang ani kobor sakha nono wansukmang ani lokhioi nono ang thiyasa plogwi mangala ani lokhioi nono ang brai khlai plog thangsinai